Non c'è il bus Non c'è il bus E' una buona frega Sei un Sei in diretta E' pareta a me Al faccio Prigora Ma faici Ma quando siete volte siamo andati Siamo pronti Ma scusate Che merito scusate No no Michele Pasquale E' portato nell'occhio E' portato nell'occhio E' portato nell'occhio Nooo Silenzio Che stai facendo? Non c'è un piccino Non c'è un piccino No dai Aiuto Ma che non è che vivi di te Vai Marcello Brindiamo a questo lì Evento Una cosa c'è Ti ricordo che sei sotto osservazione Il grande fratello è qui Tanta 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 Allora con questa celebrazione Abbiamo chiuso il giubileo del 2000 No In alto i bicchierini Alla salute dei Giuseppini Uuuu No vediamo No vediamo No vediamo